Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Din ruhu programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Droki dolay Ayozlu İliya adına manastırında. Soruşlarımıza cuvap edecek bu dua evin monahı Kiril. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Çok saa olun, ani kablettiniz bizi büün bu manastıra. Da sanêrım, ani Allahın yardımınnan yazacez bir meraklı, faydalı hem dä lääzımnı programa herbir ortodoks insannarına, herbir cana. Zaman hayır olsun, hoş geldiniz bizim evimizä. Allahın yardımınnan savaşêrız yardım etmää hem sizä cuvap vermää bütün meraklı ettiiniz cuvaplarınıza. Halizdän, boba Kiril, pek kısmetliyim, ani kendi yaşamamda etiştim bu dolaya, Droki dolayına, ama taa da kısmetliyim, ani burada izmet eder bizim Gagauziyanın vatandaşı. Söleseniz, nasıl etiştiniz Çadır-Lunga kasabasından izmet etmää bu manastıra? Bän üürenärdim Komrat devlet universitetindä, ama düşünmärdim, ani bän etişecäm monah bu yaşamamda, ama üçüncü kursta yaşardım общежитиедä. Bän vardı, benim çocuklar, kızlar, kim bän bilärdim, tanışardım, gezärdilär klisä. Merak ettim biraz bu yaşamayı, ama taa kesin olmadı bendä, ani всё, bän inanacam, gezecäm klisä. Ama buldum kiyat, bana düştü kiyat, pravoslaviya kiyatları. İstedim, çekettim okumaa, da çekettim düşünmää. Bän 23 yaşındaydım ozaman. Deerim kendi kendimä: dur, sän yaşêêrsın, bak, var bölä yaşamak. Nereyi sän gidersin, ne olacek sennän, açan ölecän öbür dünnedä? Çekettim düşünmää. Deerim kendi kendimä: всё, başka bölä yaşamaa yok nicä, lääzım diiştirmää yaşamayı. Ozaman üürenärkän Komratta otets İlyan slujba götürärdi klisedä. Gittim kliseyä, lafettim otets İlyannan, te bölä-bölä, deerim, bän isteerim spyad olmaa, isteerim diiştirmää yaşamayı. O bana söledi, nicä lääzım hazırlanmaa, spyad olmaa. Çekettim onunnan lafetmää. Ölä oldu, ani spyad oldum bizdä manastırda, Çadırda. Da spyad oldum, komka aldım. Sora bän çekettim yavaş-yavaş bu yaşamayı, çekettim diiştirmää kendi kendimä, deerim, всё, bırıdan, bu kadar. Da ölä oldu, ani bitirdim Komrat universiteti 2000 yılında. Da bizim batüşka Dmitriy, ani ozaman yapardılar ona manastır, onun bobası oradaydı bizim manastırda. Söledilär, ani hay gel bizä yardım et. Taman yazdı. Deerim, hay gideyim, yardım edeyim. Gittim bizim manastıra, kliseyä, orada yardım ettim. Biraz da orada işlärkän buluştum çocuklar, ani onnar işlärdi orada, yardım edärdilär kliseyä. Da onnar bana çekettilär annatmaa, te Rusiyada manastırlar, Poçayevı. Bän duydum, ani benim içimdä naşsa yanêr. Tutuştu. Da, tutuştu. Deerim, всё. Bän giderim manastıra. Da ölä oldu, ani taman yapıldı ekskursiya, ileri yapardılar ekskursiya, insan toplanardı, manastır ili popazlar yapardılar. İkaruslan gittik Rusiya, otets Dmitriy bana yardım etti. Da istärdim kalmaa Rusiyada. Ama otets Dmitriy, vardı onun popazlar, kimi üürenärdilär barabar, da söledi, bän bulacam sana er, kalacan Rusiyada. Ölä oldu, ani annaştı, benim için lääzımdı kalayım ozaman Optina Pustinada, onnarın podvoryesi vardı. Da otets Dmitriy deer, açan dönecez geeri, açan dönecez geeri, kalacan. Etiştik biz Diveevä, bütün İkarustan bän çıktıydım, üçüncü, dördüncü kişiydim. Da bizä, taman geçtiydi kolokolnä, geler bir popaz. Da bän deerim, blagoslovit, aldım blagosloveniye o popazdan, da o beni alêr bir tarafa, deer, sän nereliysin? Bän deerim, te Moldaviyadan, bölä. Nicä adın? Da bana söleer, sän istämeersin kalmaa bizdä? Bän düşünerim, şaştım, deerim, bän annamêêrım, neredän o biler, ani bän isteerim kalmaa manastırda. Yaklaştım otets Dmitriyä, otets Dmitriy dä beenmedi. Burada Diil adam manastırısı burada, karılar, deer, naşey yapacan sän? Nu, hay, bän düşünecäm. Durduk biz o zaman üç gün, bana geläm Diveevoda. Da всё-таки o bana verdi izin. İstämedi vermää, deer, hay, kal. Bän kaldıydım üç ay orada. Spyada olardım o papaza, angısı beni durguttu Diveevoda, işledim, yardım ettim, skittä biraz işledim. Ama sora taman çıkardı zakon, ani kimdä yok registraţiya, propiska. Bän ne çıktım, ne registraţiya, ne propiska, bu işi bän düşünmedim. Dedim, всё, bän lääzım gideyim evä, zerä ne çıktım, ne voenkomattan. Da geldim evä. Da açan gelärdim evä, bu papaz, otец Vladimir, o bana deer, neanı sän gidersin, sizä Moldoviyada olacek problema, deer, dayan birazçık, sizin Moldoviya bölünmüş üç parçaya, söledi, sizdä diişecek stil, deer, ölä yok onca. Deer, kal burada şindi Sarovda, Sarov, neredä Serafim Sarovskiy manastırda. Deer, açılacek adam manastırı, kabledecän monaşestvo. Deerim, ne, всё, bän istämeerim, ne monaşestvo, всё, giderim evä. Geldim bän evä, mama baktı, deer, sän bilersin, sän ayırdın bu yolu, deer, geri yol diil, yok, всё, kapandı. Allah beni, ani kim ayırdı, lääzım gitsin ileri dooru. Düşündüm, düşündüm, naşey yapmaa, deerim, mam, bän isteerim ölä bir manastıra, neredä duyêrsın, ani var ihtiyacı senin için, ani naşey yapacan, seni bekleer orada. Zerä Diveevoda orada karılar, orada lavra çok. Hem adamnar, nu, yardım ederiz biz, ama diil o, açan sän gidersin adam manastırına, послушание girersin, başka türlü. Da deer, islää, benim mamamın kardaşı, daykam, o yazıcı, ikonalı yazêr. Deer, o biler Moldaviya, o biler angı manastırı. Da o burada işledi, ne zamansa var çok ikonalı yazılı onun elindän. Da o beni getirdi buraya, ölä bän kaldım, beendim burasını. Şindi Allahın yardımınnan buradayım, 20 yıl zeedä buradayım. Artık sölediniz, ani üürenärdiniz Komrat devlet universitetindä, üçüncü kursta siz annadınız, ani siz isteersiniz bütündän diiştirmää kendi yaşamanızı, izmet etmää Allaha. Elbetki, bu bir pek büük iş. Ondan sora siz aldınız, yollandınız bu yoldan gelmää. Şükür Allaha, büünkü günnerdä izmet edersiniz Kurtarıcıya. Ama söleseniz, nicä annaşıldı, siz, boba Kiril, bu adam manastırında şindän sora 23 yıl. Da. Kaç hepsi kişi izmet edersiniz burada, bu dua evindä? İlk 2000, açan bän geldim, biz 40 kişidän zeedäydik, ama 2002, 2003, 54 kişiydik burada. Hem çok ozamandık. Ama burada diil ölä kolay, ani yaşamaa manastırda, izmet etmää Allaha, zerä problemalar geler, bilersiniz, nicä bu yaşamak ayırılêr erdeki yaşamaktan, söleyecez. Diil ölä zor. Çok işlär yok nicä yapasın, yok nicä düşünäsin. Şindiyädän bekim fikirindä düşünärdin, yapardın isteyini, a burada açan açılêr bu yol, çekedersin düşünmää, ani daje düşünmää yok nicä, var işlär yasak. Ani Allah beenmeer onu, o yazêr Evangeliya, te bölä, bölä lääzım düşünäsin, götüräsin kendini. Hem ozamandan beri hem az düştü, 30, 32 kişiydik. Şindi, şindiki gündä 35, 37 kişiyiz. A ne soy fakultettä başardınız Komrat devlet universitetindä? Ekonomika, menedžment. Siz açan geldiniz evä, annattınız ananıza, bobanıza, ani siz düşündünüz bütündän diiştirmää kendi yaşamanızı. Söleseniz, nasıl bobanız baktı bu işä, nasıl sizin dolaydakı insannarınız, yakın insannarınız, kardaşlarınız varsa, kızkardaşlarınız baktılar bu işä, ani siz isteersiniz bütündän diiştirmää kendi yaşamanızı da izmet etmää bitkiyädän Kurtarıcıya? Bän açan düşündüm, ani всё, bän diiştireyim yaşamayı. Benim bobam açan duydu, o bana verdi izin, annem dä o istärdi olmaa monaşka. Da ölä oldu, ani yaşamada evlendi, üç uşak. Benim var batüm, kakum. Hem çok sevindi annem, ani bän ayırdım bu yol, da. Batüm da baktı, kakum birazcık beenmedi, ama şindi beenerlär. Dostlarım, benim dostlarım baktılar, kiminä üürendim, sandılar, naşsa, bundan oldu, naşsa, fikiri gitti. Sora açan gittiydim evä, Komrada buluştum benim dostlarımnan, kiminä üürendim da, bir dostum beni çaardı da geldi başka dost, kiminä üürenärdik. Lafettilär benimnän, verdilär soruş, cuvap ettim. Sora deer, a biz sanardık, ani sendä naşsa gitti fikirciin. Normalno, lafedersin, düşünersin, hepsi islää sendä. Artık genç çocuk, söleyecez, 25 yaşında, brakêr kendi duuma, söleyecez, erini, kendi duuma evcezini, anasını, bobasını, kardaşını, kızkardaşlarını, atılêr dostlarından, hepsindän da geler manastıra izmet etmää. Söleseniz, nasıl yaşamak sizä burada? Söleyecäm, ani diil kolay, ama geldim buraya, herbir gündän, ilk gündä söledim, ani isteerim kurtulmaa. Açan savaşêrsın kurtulmaa, savaşêrsın girmää slujbalara, işlemää, sän verirlär послушание, işleersin ki senin canın üstündä, ani paklanmaa, pek kolay. Açan çekedersin aramaa kolaylık, işlämemää, naşsa yapmamaa, ozaman zor. Vardı momentlär, ani düşünärdim, uje monahtım, diil lääzımdı, diil lääzım, var, birkaç kerä oldu. Ama şindi annadım, ani kaç kerä bana söleyeceklär, kabul edecäm, ani işte 100 kerä, 100 kerä dä söleyecäm, ani kabul edecäm. Zerä açılêr bir dünnä, açılêr, başka türlü bakêrsın yaşamaya, annêêrsın, ani bu erdeki, ani bu 70, 80 yıl da всё, yaşamak bitti. Cuvap edecez, nicä yaşadık, naşey yaptık bu yaşamamızda toprakta. Allah deneer bizi. Kendisi herbir kişi ayırı, naşey o isteer bu yaşamaktan. Zordu. Ama açan 1,5 yıl geçti, da bana söledi, te kabul et monaştı. Deerim, düşünärdim, düşünärdim, taa düşünärdim, beki gidecäm, beki evlenecäm. Ama ilk aylar, всё, deerim, te noyabrda geldim, yanvarda giderim evä. Tamam, geler Kolada, deerim, всё, giderim. Ama monahlar, kim vardı staj uje çok yıl, deer, düşünmä, hepsi, herkez geçer bu periodı, bu vakıttan. Etapı. Da, etapı, ani çekerlär. Deer, o bana söledi ölä, sän spyada ol, sän spyada ol, açık, açık ne ola sendä. Çekettim spyada olmaa, bu problema, isteerim gitmää evä. Da, bilersiniz, ani ilaçlandım hızlı, geçti, всё, kaldım. Sora açan söleerlär, kabul edecäm monaştı. Neredäsä içimdä istärdim, beki gidecäm taa evlenecäm, bulacam iş, var dostlarım. Da sora deerim, нет. Kabul ederim. Bu, açan bän kabul ettim monaştı, bän deerim, keserim srazu benim düşüncem, ani evlenmäk. Zerä açan kabul edersin monaştı, sän yok nicä daje düşünäsin, ani karılar var, ani var nicä evlenmää, Allahın önündä verersin клятва da, söz. Söz verersin, ani всё. Da açan kestim, bana kolay. Bän dä uyanêrım sabaalän, bän bilerim, kimim bän, bän bilerim, bän lääzım gideyim slujba, bän lääzım gideyim послушание. Bän bütün gün lääzım dua edeyim, bän lääzım kırayım kendimi, harakterimi, ani ne kuruldu 25 yaşında da. Orada çok, çok işlär, ani yaşêêrız, biz hiç dä düşünmeeriz. Ani bunnar Allah beenmeer. Da kabul ettim, da pişman olmêêrım. 100 kerä söleyeceklär, kabul edecäm, kabul edecäm. Zerä bilerim, ani daje gelärsä problema, naşsa olarsa da, bän bilerim, ani lääzım dua etmää, lääzım spyada olmaa, lääzım dayanmaa. Bän sevinerim, ani bän ayırdım bu yolu. Diil zor, srazu söleyim hepsinä, ani diil zor. Ama herbir insan, nicä deerlär bizim bobalarımız, ani geçtilär, onnar söledilär, ani Hepsi insannar bilärsälär, ne bekleerlär, ne bekleer bizim öbür dünnedä, hepsi gideceklär manastıra. Ama hepsicii bilsä, ne olêr, ne mana geçer, ne problemalar, ne situaţiya, hiçbirisi gelmeyecek manastıra. Nedän çekeder monahların günü? Sölesin şindi, kaç saatta? Bizdä biz kalêrız, küçük var çannamız, küçücük çanna, gezerlär bizim korpusta, neredä biz yaşêêrız. Saat 5, yarım 6-ya kalkêrız. Saat 6-da çekeder slujba. Açan oruç, slujbalar taa uzun, 4 saat tutêrlar. Açan yok oruç, 2,5-3 saat biz gideriz slujba. Kimin var послушаниеsi, onnar durêrlar, sayım, yarım saat, 40 minut durêrlar, sora daalışêr. Kim fermaya, kim aulda, kim neredä. Bendä послушание, bana var izin, ani durêrım taa Otçe Naşadan. Durêrım, biz çalêrız, kim okuyêr. Ondan sora daalışêrız, herkez var onun işi, послушаниеsi. Послушание verer настоятель, благочин verer, da diiştirerlär. Yok ölä, ani bilmeerim, yapmayacam. Üürederlär, annadêrlar. Sora üç kerä biz iyeriz, bütün günnär işlärsin. Saat 5-tä çekeder avşamdaki slujba. Bendä yok iş çok, giderim slujbaya. Saat 5-tän saat 8-ädän durêr, götürerlär slujbayı. Sora slujba biter, biz iyeriz. Sora bizdä var монашеские правила. O tutêr 40 minut. Ondan sora biz всё, kalêrız serbest. Saat 9-adan, yarım 10-adan, ne zaman ne. Drokiya dolay Ayozlu İliya adına manastırı bulunêr sapı erdä. Da. Söleseniz, insan ne kadar sık geler buraya, hem dä taa zeedä angı taraflardan? Drokiyadan gelerlär, Kişinövdan da gelerlär, bütün Moldaviya. Ne zaman açan yaşardı otets Rafail, даже Gagauziyadan gelärdilär busiklärlän. Da insanın kim var kahırı, kim yok saalıı. Bizim otets Rafail kabledärdi insannarı. Gelärdi herkez birär-birär, annadardı kahırlı, ne var onu, çok çoyuna yardım etti. Şindi açan o yok, Gagauziyadan sayın benim dostlarım gelerlär. A ölä Kişinövdan, Orhei, Belţ, Drokiya, Briçen, herbir taraftan geler insan. Yok nicä sölemää, ani sayın Rışkan ili Drokiya, angılar bizä taa yakın. Bütün Moldaviyadan gelerlär. Pek çoyu onu tanıyêr. Hep pek çoyu insana yardım etti o dualarlan. Pek çoyuna. Yalvarêrım sizi, annadasınız büün bu manastırın istoriyasını, angı yılda o kuruldu hem dä kim o ilk izmet etti bu dua evindä. İleri otets Rafail, o kurdu bu manastırı, onun hatırından. O dua edärdi Nikorendä, burada 2 kilometra buradan. A burası o zaman Soyuzdan taa kaldı boş er. Lager. Lager, ölä mi? Uşaklar için. Kolhozundu. Ama 90 yıllarında biz bileriz, ani zorluktu o zaman da uşaklar uje buraya gelmeerlär yazın da bu burada boştu. Sayın zdaniye, binalar da vardı. Yapılar vardı, durardı. Da otets Rafail dua edärkän Nikorendä, o istedi kurmaa bir manastır. Da istedi kolhoz, taa kolhoz vardı, taa daalmadı, istedi, veriniz bana bu topraa. A onnarda taman zorluktu vardı, da o söledi председатель, deer, veriniz bana солярка, sau, petrol mallarını. Da, mallarını toplarım kırlardan ne var toplamaa, zerä yok öncä toplamaa, yoktu, kıtlıktı. Da otets Rafail bulduydu onnara, da onnar verdilär bu topraa bizä. Sora Drokiyadan verdilär izin, yazdılar dokumentlär. Da onnar geçtilär burayı. Kantin, neredä iyärdilär uşaklar, yaptılar küçük klisecik. Bän bilmeerim, kaç kişi, söleyämeyecäm, ama bir 10, 15 kişiydilär, kaç точно söleyämeyecäm. Bän geldim 2000, biz uje vardık 30 kişidän zeedäydik. Da 92, 93-ündä çekettilär soboru yapmaa, kaldırmaa soboru. Biz yaşardık bu yapılarda ikişär, üçär kişi, su yoktu, yıkanardık, getirärdik aşaadan kazannarlan su. İmää etişmärdi, ruba etişmärdi. Ama ölä götürdük, beendik bu işi, yaşamayı. Da sora yavaş-yavaş yaptı oteţ Rafail korpus, te eni korpus. Şindi yaşêêrız, var su, hepsi ne lääzım. Ne lääzım, da. Kaçıncı yılda da, baba Kiril, kuruldu bu manastır? 1988, 89. Ölä bän bilerim. Büünkü günnär, ani izmet edersiniz, ondan kaarä taa ne soy işleriniz var? Bekim büüdersiniz kuş, bişey, hayvan burada. Bekim bişeylän zanaatlanêrsınız, bekim ikona yazêrsınız. Bizdä var, bizim topraamız, o bölünmüş 5 gektara birkaç parça. Biz koyêrız, ne lääzım bizä, ne ihtiyacı var. Var koannarımız bizim, iki prut var, ani balık büüdärdik, ama şindi birazcık az su. Ne, imää taraftan kendimiz büüderiz. Var aulumuz, bizim aulumuzu büüderiz. Kartofi, ne lääzım. Var tseh, ani neredä yapêrız ikona, burada, bölä. Kırpınêrsınız erinizdä, büüdersiniz kuş, büüdersiniz hayvan, büüdersiniz meyva, zarzavat. Nicä annadım, nicä başka manastırlarda. Da, var, var, kuş da var. Biz yaanı imeeriz, ama yımırta tarafından ieriz. Var bir 15 inek bizdä, buzalarlan barabar. Savaşêrız yavaş-yavaş kendi-kendimizi обеспечить. Söleseniz, artık bileriz, ani yarı yaşamanız may burada bulunêrsınız. Özlersiniz mi kendi duuma erlerinizi, özlersiniz mi ananızı, ne kadar sık gelersiniz söleyecez evä? Bizdä var izin iki kerä gitmää Kolada hem Paskellä. Kim isteer, gider Kolada. Ama olsa naşsa problema evdä, vererlär izin. Bän giderim bir kerä, bir yıl, yılda bir kerä, bir kerä 2-3 yılda. Ama sınaştım ki, bu benim evim, benim içerim, benim evim. Taa çok çeker geeri biri. Monah manastırın dışında nicä alma, çıkarma balıı su içindän, annêêrsın. İsteersin, istämeersin, sän duyêrsın. Bän giderim evä, da bän severim anamı, batülayı, kızkardaş, kakumu, buluşêrız, lafederiz, ama bir-iki gün, всё, bän duyêrım, ani isteerim geeri, isteerim slujba, çeker geeri. Çeker geeri. Diil ani bän isteerim, ölä içimdän geler. Çeker geeri. Bu benim evim. Sizin yaşamak deviziniz ne soy? Biz belli, ani yaşamanızı görmeersiniz ileri dooru Allahsız. Da. Benim devizim ilk kurtulma, benim canımı kurtulma. Bän dua ederim benim annem için, boba için, dostlar için. Hepsicii kurtulsun. Bän bunu isteerim. Herbir insan kurtulsun, bulsun Allahı da kurtulsun. Zerä var insana annamêêrlar bekim. Bän kendi-kendimä bilerim, naşı bizi bekleer, onun için dä isteerim kurtulsun herbir can, herbir can. Artık önümüzdä taa var Paskellä orucun üç aftası. Söleseniz, gelerlär mi insannar buraya, inancılar, ortodoks insannarı, angıları isteerlär komkalarını alsınnar, ispiyada olsunnar? Ne kadar sık gelerlär buraya? Var türlü kategoriya insannar, var, kim sık geler, даже sık bizdän dä alêrlar, bir kerä iki aftada alêrlar komka, görerim. İsteersin, çalêrsın klirosta, görersin, kim geler. Var insannar gelerlär bir kerä ayda, var kim geler yılda bir kerä. Var kategoriya, ani neredän aldılar, tutêrlar birkaç gün oruç, ili ilk aftayı aldılar oruç, всё, bitti oruç, oruç diil lääzım onnara. Sayın bir kerä yılda, düşünerim, niçin ölä var nicä. Bizdä, biz sık alêrız, bir kerä ayda, lafsız. Hem az lääzım her oruçta bir kerä, makar herbir oruçta bir kerä almaa, ama bu az, lääzım ne kadar taa sık. Zerä taa sık insan açan tutêr oruç, can paklarını diiştirer, Allah seni diiştirer içindän. Sän bunnan gösterersin Allaha, gir içindän, yap, kurtar beni. Kendi-kendinä şaşêrsın, açan sık çekettim almaa, bir kerä iki aftada, üç aftada bir kerä. Kimi kerä olêr ölä situaţiya, bakêrsın kendinä, fikirlän kendi-kendinä, deersin, bu bän mi? Yok, bunca olsun. Bän diildim ölä. Allah diiştirer insanı, diiştirer yavaş, yavaş, yavaş paklêêr içindän insanı. Nesoy problemalarlan karşı gelersiniz Ayozlu İliya adına manastırda? Herbirisi ayledä var problema bobaylan, anneylän. Bizdä hem büüklär, onnar bizä boba, anne. Olêr herbir, kimi kerä olêr, biz barışêrız, kimi kerä olêr bölä dä, ama biz annêêrız, ani bu öbürü bizi karıştırdı. Da savaşêrız ne kadar taa hızlı примиряться olmaa, annaşmaa biri-birinnän. Olêr türlü problemalar, imeylän, ama problemasız biz bir dünneyä gelmeyecez, girmeyecez, zerä paklanmayacez, zerä açan gelerlär problemalar, ozaman sän lääzım gösteräsin, kiminnän isteersin olmaa. Allahlan ili öbürünnän. Açan olêr problema, almaa ölä düşünmää bu problemayı, logik, fizik, da sän dooruysun. Te bir taraftan baktıynan dooruysun. Ama açan bakmaa can tarafından, bu kurallara görä uymêêr. Da sän lääzım durêrsın ölä incä iki ateş arasında. Açan olêr daje, bän işleerim çocuklarlan da bana sorêrlar, te bölä, bölä problema. Bän ona deerim, sän te bak bölä. İsteersin по-мирскому nicä deeriz. Te sän lääzım şindi gidäsin, yapasın bu işi. Ama bil, ani Allah tarafından bu diil dooru. Sän lääzım dayanasın, lääzım prost edäsin onu, olmasın senin kiminsä üstünä kızgınnık. Adadınız kendi yaşamanızı canın kurtulmasına. Söleseniz, ne bu can? Can, o bizim içindeki ses, совесть. Te ne biz düşüneriz bütün gün. Allah söledi ölä, заповедь первая. Ne düşüneriz bütün gün, o bizim Allahımız. Te bizim düşüncemiz, o can düşüner. Biz ne hissederiz, o can hisseder. Biz ne isteeriz bu yaşamaktan? Birisi isteer para, birisi isteer maşina, birisi araba isteer, birisi bilmäm ne isteer. A Allah isteer bu isteemiz, düşüncemiz, ne hissederiz, hem ne isteeriz, sayım ona ait olsun, sayım düşünelim, sayım onu. Başka bundan hiçbir şey. Açan çekedersin düşünmää sayım Allahı, dua etmää, sayım onun için düşünersin, sayım ona isteersin hepsini getirmää. Ozaman bu işlär, ani erdeki işlär, işlär, bunnarı hiç bakmasın. Onnar kendi ellän kendi gider yapêr. Ölä gün geçer. Gittin aula, kazdın, ama fikirindä lääzım olsun dua. Naşey yaptın, dua, dua. Bu erdeki işlär kendisi ölä yapılêr. Çünkü bizim Din ruhu programamız yaklaşêr sonuna, boba Kiril, sizin büün var kolayınız danışasınız te o insannara da, angıları taa ayırmadılar kendilerini zanaat bu yaşamalarında, ayırmadılar kendilerinä yol. Bekim var insannar, angılarının kırıklık olêr üreklerindä. Ne siz büün onnara söleyeceniz, ne soy nasaat vereceniz onnara? Bän isteerim, nicä söledim, herbir can kurtulsun. İsteerim, herbir insan inansın Allaha da gelsin Ona, tutsun oruç, ne kadar sık gezsin kliselär, bakmasınnar ne olêr insannar, klisenin dolayında bu problema. Siz gidiniz Allahınıza, dua ediniz, duada lafediniz Allahlan, bütün problemaları Ona söleyiniz. Komka alınız da göreceniz, nicä Allah işleyecek sizin içindän dä, içinizdän dä diiştirecek sizi, da taa kolay olacek. Bän isteerim, hepsi kurtulsun. Ne isteerim sölemää, boba Kiril, çok saa olun, ani buldunuz büün vakıt da yazdık bir meraklı programa, angısı, sanêrım, olacek faydalı herbir insana, kim onu siiredecek hem dä işidecek. Allah yardım etsin da herbir can gelsin Allaha da kurtulsun. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, te bölä gözäl hem dä paalı laflarlan başarêrız büünkü bizim kolvermemizi. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü programamızı biz yazdık Drokiya dolayın Ayozlu İliya adına klisesindä. Soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin monahı, Gagauziyadan, Çadırlunga kasabasından boba Kiril. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında.